ACC wa Kengo neekite mucemanio jwa ukaria na akari ba nteere u kenda kwariria uria bombikia kunyia makarika ja wagagia. Akiaria, ACC uju naugite nandi bari na mariitwa ja baria bagwitonyithania na winyangia, akiuga ntuku itikuraja bagatirimana na mucumeno jwa watho. Nkuruki ni aritite mukana kiri antu arume baria bakwinyangia kiwendo ana baari, akiuria aciari ba ekuru kumenyera kwa akui ana bao baari. Nkwaria kuhusu ana nontu uni ndi na wakwa umwe waterwe i mantu ja tauni wa Bwana asifiwe. Na ndaigua murimo mono ndi muciari, lakini ndacia buria mbumba wita atia witethia. Nontu turaria nteto cietu itiukinuka ariku. Mpagua ni anene, ibaiji na nchobi irwero cionthe. Na itwona inya bakija kugwatana. Na ba muntu agwatwa bagaukuma au bakauga bakona nchobi, bakariria ndene batura baeta. Na ibakumenya nchobi iri. Indi inya tundi tu muntu akwirwa akonanie, uria onania, wonania uraeta aua, ing'ani ombirire nchobi areri, na nwo nkunyanire. Uriri mucemanio gwa kuraithiria mantu megie mathina ma makurumira akari ba ntura ya Matirine, wamwe na ntura a Chiakubi, ntura iria ikwirikana ciina mantu mathuku mono matemete kinya aana baremwa ikuthoma, mamwe mamo makigwetekana ati i mantu megie unyui bwa nchobi ndegi gwatho, wamwe na utumiri bwa bangi, untu buria akari bakuuga ati anene ba ukaria ibo bethagirwa bakiregeria rurigi, nabo atongeria baba batongoretue ni ACC gwa Kiengo twe Naomi Kamari, wamwe na kinya murungamiri wa mantu megie CDF obisini ya Igembe Central, baugite no mwanka antu bathi na mbere na kugwatanira kurikithia untu bwegie kutigira mwana wa ruu ari na uturo bwega. Kinya aciari betu bamwe ibo support bangi. Kwi mwana umwe utwirire ithe na andite bangi ruone rwa gituka iyo, ruone rwa mucii. Amu mwanka ringi njira ingi nonagwe na bangi mwankene uwe mugumbune. Nontu ataripotiwa kwi bangi iria ariku. Kumaanisha batu nture ni twetikiririe bangi ni the part ya maisha yetu. Mheshimiwa Dan Kieni aria mantu ya bangi, kwi muntu umwe ukibukona wa uwite ndatumia milioni ciake 10 kurora Kieni. Andatumia milioni ciake 10 kurora nau. Nontu Kieni nakurora na mbi. Alafu ndi batu tukira buu kweli? Antu ba Kibukoni bari na antu ba Kibukoni nontu buu. Nataka kuomba nyinyi nyote, mama kwa watoto. Mambo ya bangi tusaidieni tumalize. Mambo ya pombe tusaidieni tumalize. Mambo ya family break up ile inaletwa na pombe, hiyo itapatikana kama tutamaliza hiyo vitu. Na kama hata mzee anavuta bangi, nipe na jina yake. Sababu hiyo bangi ndio inamaliza hiyo familia. Mpende, msipende, Matirini lazima itainuka. By fire, by force. Na si eti sijatembea hapa Matirini. Hakuna kona sielewi. Hata wale majirani wote wako hapa ambao wanafanya biashara haramu, tushawajua, wahame. Na kama hawataki vita, watokezee, waende Kangeta kwa DCC. Sawa sawa? Waende wainue mkono. Mantu makonenie na ngurano cia kurio na kinya aana baari gwikirwa nda. Wewe mama uko pale, umeona kazi imekuwa ngumu ya kulea mtoto, umemtafutia mzee. Ujue tutafunga huyo bwana, huyo msichana wako plus wewe. Sababu hiyo inaitwa ndoa ya mapema. Na kisheria ni hatia. Ndoa za mapema sikatai, oa hata bibi 10. Lakini kabla uoe, itisha huyo mtoto birth certificate. Kama amefikisha, chukua kalamu na karatasi. Fanya calculation. Ukiona amefikisha miaka 18, oa. Kama amebakisha siku 2, wachana na yeye. Itamwari githomo no kwe secondary, itumucune thimu, na ntuku ya mwona thimu mutandike ntandiko. Na atatoboa maisha. Wacha nikuambie hiyo. Ya uri mwana ena thimu, no mwana uria ngari andikawa on sale. Ibu wendia. Na tafadhali tumenyere ana baba betu. Ukiaweta nturene ingi, community ingi gaikuria, na tutumba kwendia ana baba betu baeta kuraya. Watoto lazima wasome. Sababu serikali ile pesa imetumia kuleta masomo ya bure, hata kama kuna pesa kidogo inaitishwa shule, ile gharama kubwa iliisha. Kwa hivyo, hatuna ile excuse ya kusema pesa ya shule iko juu. Lazima tupeleke watoto shule. Kuma ntere cia Matirine, Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.